Aba, gising ka na pala. Bakit hindi mo ko tinatawag? Kanina ka pang gising? Ha? Aba. Come here. Dali, Pernie. Bangon na. Oh, ha? Ano nga yan? Maganda ata ang gising ng baby. Ha? Anong ta? Saan tayo pupunta? Anong nga ba? Anong ede? Asan ang dade? Ala. Ay wala, ang dade. Nasa labas. Huwag nga ya. Asya pa nila sa mami. Tara, iit na ng breakfast. Aba! Saya! Nandoon, sa labas, ang dade. Asya pa nila. Aba! Parang na sa mami, parang. Yay! Hop! Tapa! Grabe ka naman. Hindi pa ako ready. Easy. Nice oh. Ate. Open, shut, and open, shut. Ayun na, nauna na. Open. Peekaboo. Ayaw nilalaro. Peekaboo. Kasi hindi niya nga may tuon ng sakong. At hindi sumuot. Okay na. Racing! Yay! Hypes! Up! Lumayin ka doon. Daddy, pwede ka pa umupo kagaya ni Mami pa?
baliktad namin bumumalay, pumaling sa. Hi! Ano pangalan ni baby? Racy. Hi, Racy! Hi, Racy! Racy! Hi! Racy, ah? Racy! Ay? Hangin na. Are you cold? Are you cold? Hooray! Ganyan lang. Good job! Gracie. Hi! Yan. Opo naman. Nagagaling sa Racy! Okay, let's go see. Maganda. Good job! Racy! Hi! Racy, hi! Laruin niya pa si... Twinkle, twinkle! Hoy! Gracie, hi! Hi! Peekaboo! Peekaboo! Yan. Gracie! Gracie? Baby? Hands up! Hands up! Nilalamig ka na yung ilong mo. Okay. Stop lang. Si baby lang. Stop lang. Hi! Gusto ka maglakad? Peekaboo? Peekaboo? Peekaboo, peekaboo, peekaboo! Hi, baby! Yan. Hi! Oh! Okay. Mukhang okay naman yun. Yan, mata. Naka-vlog ata. Oh, sa kanya daw. Okay. Sige ate, wait lang. Gracie! Racy! Yan, sige ate. Racy! Wow! Racy! Ayun, may hawak na. Yan. Nasa yung hawak mo? Hawak daw! Nadidiri. Yan. Dikit kayo mami sa likod. Halos magkadikit kayo. Yan. Yan ang ganda. Smile! Smile, Racy, smile! At pizza dito ka. Para tumingin ko sa'yo. Hi! Bye, Racy, bye! Bye! Peekaboo! Ay, bye! Good job! Ay, isa pa! Bye! Daddy, Bye, Racy, bye! Baby! Yan.
Good girl! Siya lang. Ang ganda. Peekaboo! Good girl! Achoo! Achoo! Hindi naman ako mag-iling-iling. Iling mo na. Iling. Hello! Yan na. Ayan na. Hi, friends! Kaya maglaro. Racy! Racy, oh! Hi! Racy! Baba ka dito, tita, para hindi siya nakatingin. Mami, dito kayo sa gilid, tapos i-ano niyo siya. Mag-ano lang kayo ng dahon. At, kahit dito na lang si daddy para hindi kita sa frame. Kahit sa likod lang. Mami, alis ka dyan. Hindi ako. Alis ka daw dyan. Wait lang, daddy, ha? Kita ka pala, tropa. Ayan, sige. Dapat dito ikaw din sa kabila. Ah, sa kabila. Para madami tayong pang ano. Mami, tawag eh. Racy Bomb! Racy! May kasama ng lupa. Racy! Racy! Hello there! Hi! Sa akin naman napunta eh. Racy! Racy, baby! Yan natin ko sa... Baby! Oh. Yeah. Kami dito ka lang sa gilid. Taas mo ulit! Ang vlog! Yes! Mami, ikaw sama. Baby! Beep, beep! Beep, beep! Vlog and... Hoy, na ate nilalamig. Kaligpig na. Hi! Racy! Hi! Hi! Nilalamig. Yeah, we're done. Hi! Antok na. Bye-bye! Yay! Oh, okay. Ito lang, ganun mo. Nilalamig. Yan, nalamigin talaga yan ako. Hindi siya, tam lang nakagayon. Hi! Tropa kanyang one. Yung one. We. Nilalamig. Bye! No going back. No going. Yeah. Hi. Can you wait? No. No. Yoshi! Hi! Dito ka dito. No.
Move! Move! No, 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 Dati, no. gano'n mo lang konti yung 1. No, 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 no. Sa right side. Tracy. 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 Na, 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 na. No, yung ano niyo po, yung 1. Kinain niya na yung 1. Mag-magic ka na, dali, baby. Yeah! Sidang one, pagod ba talaga? O, tara na, tara. Bebe. Bebe. Tingin. Gracie. Uy. Tracy! Yeah! Clapping! Okay, wait lang. 1, 2. Sige. Mami, kaya kausapin mo, Mami. Isipin na. It's a star! Pointing to the star! I'm pointing to the star! Bigay mo kayong ano, ha? Sige, Mami, ganyan na. Star! Wow! Baby, baby, boo! Gracie. Hi, bebe. Tracy! Gracie. Hi. Peekaboo. Mami, tingin dito. Gracie. Baby. Hi. Gracie. Hi. Hooray! Natutuwa sa kanyang ga. Natumba yung kayong 1. Ayun. Tumama ano din eh. Tama na si Para Daddy. matapos na. Daddy lang hindi nakapula. It's okay. Diyan na lang po. Diyan. Magputing t-shirt ka na lang. Hindi ka pala ng damit. Ay. Ano bebe? Bebe, yun. Tracy! Ay. Okay, hindi lang kasama sa... Gracie! Hi! Tracy! Hi! Nalalaglag talaga mo. Gorgeous na! Sangoy, sangoy, sangoy! Hi! Yan, nakasunshine. Tapos mo na konti. Gracie! Ano? Okay na. Gracie, hi! Racy, come here! Racy! Ayan na, ayan na. Ay, pagod ka na? Ay, nasangoy. Yan, yan. Ah, peekaboo, ha? Racy! Gracie, hi, bebe! Hey, bye! Ano yan? Ano yan? Bye! Daddy, tignan niyo si ano. Tracy, tignan. Daddy, gano'n ka din. Tignan niyo. Ready din ka kay Gracie. Dito na yung dibdib mo. Racy! Gracie, ano yung pagkit siya, oh? Oh, isa ka. Last. Last na. Racy! Daddy, tignan. Daddy. Bye! Okay, tayo. Say Tayo bye. naman tayo. Say bye! Buhatin niyo po si Tracy. Ahit lang pala yan. Akala ko yung buong bilay. Yan. Tayo naman sila, no? Buhat si Tracy tapos ako. Tataas ko yung ilaw. Oo. Okay.
Tapat mo lang sa height nila. Yes, sir. Yes, sir. Kaya mo na di This good? Sige. Yeah. Mataas ka naman. Yung isang sapatos po. Diyan, bebe. Ada. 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 Ha? Ada. Okay, si Mami ay side nyo dyan. Yung may dumi, yeah. Yung damit niya may mga dahon. Yan. Pakitawag po nila. Racy! Mami, hawakan mo si baby. Yan. Racy! Smile! Yahoo! Very sweet. Daddy, labas na konti yung mukha mo, Daddy. Say, May kita. Okay, ready? Okay, isa pa. Crazy! Baby! Baby! Bebe! Baby! Hoy! Baby! Bye-bye! Chunky! Say baby! At least hindi siya takot sa cake. Oh! It's okay. Yeah. Go, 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 go! Hi! Racy! Yo! Attack! Attack! Go! Go! Cake! Cake? Tayo eh. Hi! Malayo ba yung cake? Ilapit eh. Yan! Madiriin pa man din yung pag yun ang hinahawakan niya. Malagkit? Oo. Nandidiri siya pag hinahawakan. Oh. Yan! Oh, kumakain ka na ba ng cake? Ha? Tikman mo. Racy. Hi. Ah! Nay, nasarap pa. Yeah. Mama. Sarap? Ha? Cake? Yan. Sabi na Racy, naka-cheat day ako. Ang hindi naman na rin kumain ng cake. Racy, hi! Good job! Oh, sarap! Sarap! Racy! Hi! Sarap? Matipid siya kumain, hindi niya ini-squash. May allergy siya, wala ako. Wala po. Lagyan mo ng ganito. Pahiram mo din sa gisa ng... Amusan mo na tropa. Nasaan ba ito? Alis yan tropa, alis. Cake? Yay! Hindi ba na? Cake? Racy!
sarap-sarap po kumain eh. Yay! Yung sipon niya. Yan, muna mo yung sipon. Wala yung tissue. Tanggalin mo na yung sipon. Kaka na, sa damit ko na. Ayun. Hi, friend! Daisy, oh? Kakainin niya yan. Lalamig ka ba? Good! Malamig? Sarap? Ala, napasarap na ata. Kaya nga, nag-cheat day na pala. Ano, bibi, oh? Strawberry. Sipin mo. Ayaw niya, malambot. Nadidiri. Hindi mo niya maabot. Hindi niya maabot. Ubusin mo yung cake. Good girl! Gutom ka, girl. Amos sa Nag-vlog bibi! sa kanya yung damit niya yung Amos sa bibi! Eh! Ah, Sarap! Tama na, bibi. God! Ate, you want more? strawberry. Ganda may strawberry, bebe. Mayate. Malambot eh, nadidiri hawakan. Ha? Ate? Go eat, go eat! Casey. Daisy! Casey. Daisy, hi! Tama na, tama na.